Fai il disfani Ok, iniziamo! Aspetta più un minuto Abbiamo un cronometro per caso Aspetta poveri, non abbiamo il cronometro Oh, Falletta, vieni qua Forse ce l'ho! C'è il cronometro? In serio Se c'è il cronometro devi metterlo E' finito già il video Mette pausa Mette pausa Ma andi in sta cazzo di bene Giù ce l'ha Ok Allora, partiamo con la prima sfida Vai! Roberto, sei pronto con il cronometro? E' finito E' finito E' finito E' finito E' finito E scusami se ti ho mancato di rispetto Il rispetto Io lo guadagno Allenamento costante Arrivo qui e per te sono guai Quindi questa è la situazione Già lo sai Prime da competizione Arrivo qui Tra gli MC A rappresentare San Giovanni E' per questo che sto qui A fare stasera Con tutta la gente 2 3 1 3 3 3 Ok La prima entrata Si sarà per tirare Tantemi Ok Adesso la seconda Perame Ehi Ehi Oh 1 2 3 Poi Sono un violetto straordinario Tipo una bottiglia vuota sul tuo cranio Steso morto a terra Contro di me Compa Fai una bella figurella Quando vengo con il flow hardcore Sei con me Tu folla Urla Sidmo Dammi un po' di cagliore Stilo troppo buono Te lo porto con adore Oh Sono un motherfucker MC hardcore Scuola Fabio L.T. Ehi Quando vengo su Dupin Non ci sono cazzi A me il cuore con il D Tu urla Si come una bella droia Originale A me il cuore con i floti Mi fa affanoia Tipo l'8 di cembre Il sottoscritto mi smembra Lo stilo troppo buono compare Te lo porto dentro le vendra E te le sbrano Originale compare Lo porto dal cocciano Oh Stilo mestiere Troppo arcorsi dal tavoliere Oh Punta sulla mano fra Stilo troppo buono compare Non piace qua Qua la qua Ah Non faccio giochi di parole 3 2 1 Poi Ehi Ok Ok E' la prima andata Adesso altri 60 secondi Per Cidiano Sei pronto Rush? 1 Ehi Vai Oh 1 2 3 Per favore finiscila Oh Con questa lagna Io sono testardo Vengo dalla montagna Oh 2 2 2 3 2 5 5 5 6 6 6 6 7 7 7 8 7 8 8 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 13 13 14 15 15 15 Ok Ehi Siamo pronti? Allora Pronto, pronto, pronto 3 2 1 Vai! Senti me quando rimo Tu sei così Penoso che ti faccio vincere a tavolino Premio di consolazione A me il cuore passa l'azione Anzi no Ci resta Stilo troppo buono Miro la testa e sparo Non faccio il gang Stamo uno stilo troppo straordinario Bello pazzo Mannaro Risorge a mezzanotte Stilo troppo buono Vieni che ti pigli le botte In una roia tram Amo il cuore con lo stilo Più bastardo Più scarto Senti mo Amo il cuore con lo stilo troppo buono Che ti do Tipo la settima Amo il cuore troppo buono Stilo troppo buono Dello rapo Tipo Johnny suono Con mio fra In meno di zero Tu senti a me come cazzo Scleromo Stilo troppo buono E' incendio Con me non ci sono cazzi Come in un convegno Mi suore Amo il cuore Con lo stilo portatore Oh come va Senti mo Che cazzo ti porto Amo il cuore con il flow Più porto Ma non sbordo Anzi no Più sbordo mo Il bambino Non fa niente Continuo Fuori c'è il comparto Stilo che ti porto Primo Ok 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 Bella voglio Ok Ragazzi ci siamo piaciuti questi Adesso 60 secondi Di 4 quarti a testa Dopodichè vediamo chi passa Allora Parti tu Allora Parti tu Allora Parti Giuliano Pronti 3 2 1 Senti un po' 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 Com'è cavato il beat Tu sei il bambino Io sono il pagliaccio Di hit Meglio che ti togli Davanti Te lo dimostro stasera Davanti a tutti quanti Oh oh Senti mo' A metterlo porta Originale compare Con tanta diffonda Stilo troppo buono Sulle mani Per quello che amiamo Vuoi bottere con me Potti con Rocky Marciano? Ehi Ehi Arriva giù Sireno Non Rocky Marciano Lo spiego apertamente Posso andare pure Con gli freestyle Velocemente Ehi Effetto il tempo Oh oh Stilo troppo buono Senti che Carandelle Compare lo stilo Troppo buono A-M-E-L Te lo porta cattinelle Tipo la pioggia Straight up core Out appoggia Mi hai sfilato poverino Sei bravo a metterti Pure contro il novellino Ha Ma vedi te la pompelli come te Arrivo qua Ne penso una Ne ho già fatte tre Ha ha Contro il novellino Tu vieni contro di me Contro mi vieni a pecorino Oh Movie sex originale Vai Stop Stop Ok Ragazzi un cazzo di cordello Per questi due freestyle Che si sono spazzuti Allora Adesso preparatevi Ovviamente il giudizio Deve essere imparziale Ok Adesso Con l'urlo Applauso Trombetta Ok Allora Il primo è stato Ciriano Giusto? Sì Allora Un urlo Per Ciriano Va bene Un urlo Per Ramelcore Passa Ramelcore Non te ne andare Mi raccomando Perchè poi c'è il riso e scatto Zan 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 Ma no Mi chiamano Va bene Va bene Allora Stop a stovere No Powerchair